Maka oleh kamoe ulama, kamoe peusan dan kamoe harab keupada masyarakat kaum muslimin inong dan agam, apabila ada pihak-pihak yang hendak memisahkan akan masyarakat kaum muslimin Aceh dengan ulama, nyan meuneuteupeue racun bagi droeneuh. Nyoe peusan. Nyoe peusan. Peusan daripada ulôn tuan. Cobalah perhatikan kepada makna teumpat kamoe-kamoe nyoe. Apakah di kamoe hana meupeuduli kepada droeneuh? Sangat kamoe peuduli kepada droeneuh. Tapi meuneuteupeue ada pihak-pihak di Aceh yang ingin untuk memisahkan droeneuh dengan kamoe ulama-ulama. Tapi bila na nyang laén rupa, nyan meuneuteupeue nyan peunyakét racun bagi droeneuh. Apabila teuma masyarakat nyoe kamoe pisah ngon ulama, adalah nyang poh ureuëng Aceh, nyang poh ulama adalah ureuëng Aceh sendiri. Hana patéh teungoh neu teuma. Demikian sebagai pesan.